Charles Bukowski. Recueil de poèmes. Jeune à New Orleans. Crevé de faim là-bas, faire la tournée des bars et la nuit tombée marcher dans les rues pendant 10 heures. La lumière de la lune me semblait toujours artificielle et peut-être qu'elle l'était. Et dans le quartier français, je regardais les chevaux et les buggies qui passaient, plus sur l'auteur. Tous étaient assis en hauteur dans les carrioles ouvertes, le conducteur noir et à l'arrière, l'homme et la femme jeunes, en général toujours blancs. Et j'étais toujours blanc et difficilement séduit par le monde. La Nouvelle-Orléans, c'était pour se cacher. Je pouvais foutre ma vie en l'air, on me foutait la paix. À part les rats dans ma petite chambre sombre, qu'ils n'appréciaient pas du tout de devoir partager avec moi. Ils étaient gros et n'avaient peur de rien, et ils me fixaient avec des yeux qui me vouaient une mort implacable. Une des plus belles lignes de Lorca. L'agonie. L'agonie, toujours. Pense à cela quand tu tues un cafard, ou que tu prends un rasoir pour te raser. Ou le matin quand tu t'éveilles pour faire face au soleil. Hiver sur mon plafond, mes yeux gros comme des réverbères. J'ai 4 pattes comme une souris, mais je lave mes propres sous-vêtements à barbe. J'ai la gaule, la gueule de bois et pas d'avocat. J'ai la tête en grande toilette. Je chante des chansons d'amour et je soulève de l'acier. Je préférerais mourir que de pleurer. Je peux pas blairer les cabots, je peux pas vivre sans eux. Je colle ma tête au réfrigérateur blanc et j'ai envie de pousser un cri comme on pleure les dernières larmes de sa vie. À jamais. Mais je suis plus grand que les montagnes. Il y a un rossignol. Il y a un rossignol bleu dans mon cœur qui veut sortir, mais je suis trop fort pour lui. Je lui dis, reste là. Je ne laisserai personne te voir. Il y a un rossignol bleu dans mon cœur qui veut sortir, mais je l'arrose de whisky et de fumée de cigarettes. Et les putes, les patrons de bar et les épiciers ne sauront jamais qu'il est là. Il y a un rossignol bleu dans mon cœur qui veut sortir, mais je suis trop fort pour lui. Je dis, reste tranquille, qu'est-ce que tu veux? Foutre le bordel en moi? Tu veux foutre en l'air mon travail? Tu veux bousiller mes ventes de livres en Europe? Il y a un rossignol bleu dans mon cœur qui veut sortir, mais je suis trop intelligent, je ne le laisse dehors que certaines nuits, à l'heure où tout le monde dort. Je lui dis, je sais que tu es là, alors ne sois pas si triste. Et puis je le fais rentrer. Mais il chante encore un peu à l'intérieur. Je ne laisse presque pas mourir et on dort ensemble comme ça, avec notre pacte secret. Mais c'est assez agréable de faire pleurer un homme. Mais moi, je ne pleure pas. Et toi? Trop. Bradley était un brave type, aussi normal qu'une bouillotte. Puis il a pris des kilomètres au compteur et a commencé à avoir peur de vieillir. À enfourner des vitamines comme des cacahuètes. Quand j'ai été le voir chez lui, c'était plein de fonte. Il soulevait de la fonte. Et à chacune de mes visites, je remarquais qu'il devenait plus gros et plus bleu. Une masse métallique. Ses yeux lui rentraient dans le front. Son sourire se tordait comme un élastique. Il huilait son corps et se regardait dans les glaces. Je ne savais plus qui il était. Il soulevait, il se regardait. Il m'a dit... Tu devrais t'y mettre, c'est comme une renaissance. Un de ces jours, je lui ai dit. Maintenant, quand on me demande, t'as vu Bradley récemment? Je réponds, pas vraiment. Et on passe à des sujets plus intéressants comme le nucléaire, l'hiver. Vie de merde. Le vent souffle fort ce soir, un vent glacial et je pense aux copains à la rue. J'espère que quelques-uns ont une bouteille de rouge. C'est quand on est à la rue qu'on remarque que tout est propriété de quelqu'un et qu'il a des serrures sur tout. C'est comme ça qu'une démocratie fonctionne. On prend ce qu'on peut, on essaie de les garder et d'ajouter d'autres biens si possible. C'est comme ça qu'une dictature fonctionne aussi. Seulement, elle a soit servi, soit détruit ses rebuts. Nous, on se contente d'oublier les nôtres. Dans les deux cas, le vent est fort et glacial. La fille dehors, au numéro 1 de Strawberry Patch. Il est 1h30, lundi. 30 degrés en novembre sur Western Avenue. Une fille apparaît sous un Porsche. Elle reste là à regarder. Une femme plus âgée sort et s'appuie au montant de la porte. La fille a tout juste 20 ans, une mini-robe rouge boutonnée par devant. Des collants et des chaussons orange, on a l'impression qu'elle vient à peine de se réveiller. Un grand sourire éclaire son visage. Elle esquisse un pas de danse en souriant, elle est pâle, elle est blonde. Tout à coup, elle fait signe à quelqu'un qui passe en voiture. La vie est intéressante, elle est jeune, c'est une fille. Elle danse encore une fois, elle fait signe, elle sourit. Tout ça c'est bien agréable à 1h30, l'après-midi quand il fait 30 degrés.
Elle veut de l'argent, elle fait signe, elle danse, elle sourit. La vieille femme s'ennuie et retourne à l'intérieur. Je démarre ma voiture dans le parking de l'autre côté de la rue. Je pars vers l'ouest, vers Rockwood, et je perds la fille de vue. Je pense, c'est tellement bizarre, on a tous besoin d'argent. Puis j'allume la radio et j'essaie d'oublier ça. Charles Bukowski, du recueil de poèmes « L'amour est un chien de l'enfer ».